Shalom, paz Maromak nian. Ohin dadeer, bainhira ha'u loke ha'u-nia internet, ha'u haree informasaun barak ne'ebé ke la loos. Ha'u haree informasaun barak ne'ebé ke halo ha'u-nia fuan tuku-tuku maka'as. I ha'u hanoin barak povu ne'ebé hela iha áreas rurais. Povu ne'ebé ke hela dook ho sosiedade. Ho nune'e, ha'u hakarak hatete ba ita, hodi para, hodi rona, ka hodi haree informasaun sira ne'ebé ke halo ita-nia fuan tuku-tuku. Ou ke halo ita hanoin barak. Wainhira ita lee, ka wainhira ita haree informasaun sira, ezemplu, ita agora ema hotu ko'alia kona-ba coronavírus. Ita haree iha internet sira solta sai. Ema mate. Rihun ba rihun mate iha Itália. Atus ba atus mate iha Irã. Ita só haree, sira só fó sai buat ne'ebé negativu. Sira só temi buat ne'ebé negativu. Sira nunka fó sai kona-ba ema na'in hira maka hetan kura. Ema na'in hira maka hetan milagre. Ema na'in hira maka sai di'ak. Sira nunka fó sai ida-ne'e. Ha'u la hatene tanbasá. Ohin ha'u rona informasaun, ha'u haree, sira dehan katak vírus agora iha ona iha Timor-Leste laran tomak. Ne'e la'ós. Depois sira komesa foti vídeo husi nasaun sira seluk, i sira komesa espalla iha ita-nia nasaun doben Timor-Leste. Ida-ne'e la loos. Ita hotu hatene katak ita-nia governu, ita-nia estadu, forsa sira hakaas-an para kontrola vírus ida-ne'e atu labele espalla iha Timor-Leste laran tomak. Só ke ha'u hakarak konvida ita, hodi ita lee Na'i Maromak nia liafuan. Iha Mazmur kapítulu, ou Mazmur 101, versíkulu 3. Na'i Maromak nia liafuan ko'alia hanesan ne'e, rona lai. Keta tau buat ne'ebé la loos iha ó-nia matan sira-nia oin. Tanba wainhira ita tau buat ne'ebé la loos iha ó-nia matan sira-nia oin, ita komesa hanesan hafoin ita-nia kakutak, ou ita-nia hanoin. Ita-nia hanoin komesa hanoin buat ne'ebé negativu de'it. Ita komesa preokupa barak, ita komesa hanoin barak, komesa kontamina ita-nia an tomak, tanba ita rona informasaun, ka ita haree notísia ne'ebé ke ladún ou la di'ak ba ita-nia moris. Maun doben alin sira, ita nunka haree buat ne'ebé hanesan sira ko'alia ema hira ba hira, ema atus ba atus, rihun ba rihun, hetan kura, hetan milagre. Só buat ne'ebé negativu, buat ne'ebé ke la loos. Ha'u konvida ita hodi para, hodi lee, ka hodi haree informasaun sira ne'ebé ke estraga ita-nia fiar, ou ke hanesan hakarak paralisa ita-nia fiar iha Maromak. Ha'u bele dehan ba ita, iha nasaun barak-barak, iha rihun ba rihun ba rihun hetan ona kura. Ita hotu hatene katak, mezmu ke situasaun aat, mas Maromak nafatin sei iha kontrole. Maromak nafatin sei kontrola buat hotu-hotu. Ha'u konvida ita hodi lee Bíblia. Rona buat ne'ebé ke hametin ita-nia fiar. Rona buat ne'ebé ke halo ita sente haksolok iha laran. Para rona, para hodi haree informasaun sira ne'ebé ke la loos iha internet. Halo orasaun. Wainhira ita-nia fuan hanesan, wainhira ita-nia fiar sente, halo orasaun. Wainhira parese ke ita hanoin negativu de'it, halo orasaun, dehan sai, tau husi ha'u-nia moris, hodi Na'i Jesus Kristu nia naran. Maromak nia liafuan ha'u lee tiha ona. Keta tau buat ne'ebé la loos. ka buat ne'ebé fo'er, ka buat ne'ebé negativu, ohin matan sira-nia oin. Tanba sira kontamina ita-nia isin-lolon tomak. Ne'e ha'u-nia orientasaun ba ita, iha tempu ne'ebé ke difisil. Maibé ha'u bele dehan ba ita, Maromak nafatin hanesan ohin ha'u dehan, Maromak nafatin kontrola buat hotu-hotu. Ita sempre rona de'it, haree de'it negativu, ha'u bele hatete ba ita, rihun ba rihun ba rihun hetan ona kura, hetan ona milagre. Tanba sá? Tanba sira fiar, sira hetan oportunidade, doutór sira tulun sira, suporta sira, entaun ita fiar mós. Mai ita, kada timoroan ida, ou kada ema ida ne'ebé ke hela iha rai doben ida-ne'e, halo orasaun iha ita-nia uma laran. Halo orasaun dehan Maromak proteje uma-kain sira hotu iha nasaun doben ida-ne'e. Maromak, kada timoroan ida, ou kada malae ida, sé de'it mak hela iha rai doben ida-ne'e. Kada ema ida tenke iha responsabilidade hodi dehan Maromak, fó perdaun mai ami, Maromak, abensoa ami-nia nasaun doben Timor-Leste. I proteje ita-nia matan. Hadook an husi buat ne'ebé ke estraga ou ke bele paraliza ita-nia fiar. Fiar ba, fiar de'it iha Maromak. Maromak proteje ita, Maromak abensoa ita, Maromak mós tulun fali ita, no ita-nia uma-kain tomak ho ninia an. Maromak fó bensaun.